Аԥсуа хәыҷқәа ирылоу амузыкатә ҟазара аарԥшразы алшара роуеит. Ааигәа иаԥҵаз апроект «Мзахара» аҳәаақәа ирҭагӡаны, ҳтәыла иахьаҵанакуа хә-студиак еиҿкааны ирымоуп. Уаҟа аҭыԥантәи азыҟаҵаҩцәа абаҩхатәра злоу ахәыҷқәа азыҟарҵоит. Иара убас, Аҟәатәи алицеи-интернат ахыбраҿы абжьҭаҩратә студиа аартын. Раԥхьатәи ашәа ҭарыҩуеит «Аҭана» ашәаҳәаратә гәыԥ амузыкарҳәаҩцәа. Апроект анапхгаҩы Ҭемыр Сымсым профессионалтә музыкантуп. Ихатә рҿиаратә мҩа аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы ихацыркын. Усҟан игәыԥ аԥсуа милаҭтә фырхацәа ирызкыз абалладақәа нарыгӡон. Анаҩс ақыҭақәа рҿы абаҩхатәра злоу аҿар ралԥшаара рҽазыркит. Агәыԥ еиҿкааны абас ахаԥшьгара аныҟасҵа, исыдгылаз аҷкәынцәа, амузыкантцәа исыдгылан, еиҿаҳкааит, уажәы зыԥсы ҭамгьы ыҟоуп урҭ амузыкантцәа. Уамашәа иҟан уи аконцерт усҟантәи аенергетика иамаз, уажәы џьарагьы исымбаӡацт. Џьарагьы исымбаӡацт, избан акәзар, ус иҟан ауааԥсыра ргәалаҟазаара убас иҟан, усҟантәи аамҭа азыҳәан. Ну, ҳаргьы иаҳа ҳҿақәан азыҳәан акәхап, иаҳа акалашәа зегьы ҳахәаԥшуан. Аԥсуа милаҭ фырхацәа, абарҭ рӡыргара ҳашьҭан, рзыҳәан ашәақәа ҳаҩын, Инап-ԥҳа Кьагәа изкыз, Нарҭаа дуқәа ирызкыз, Ԥшькьаҿ-иԥа Манча изкыз, абарҭ зегьы, ну, рок-балладала иумҳәар уаҳа ԥсыхәа амаӡамызт. Избан акәзар, иара иазыӡырҩуазгьы аибашьцәа абыржәы абџьар нышьҭаҵаны иааин аконцерт изыӡырҩуаз ирҭахыз арок акәын ирҭахыз, иаҳа зыбжьы дуз амузыка акәын ирҭахыз. Амузыка ҳзаҿыз ауп абрахь, абри ақыҭақәа рҿы аидеиагьы зҳазцәырҵыз, ақыҭақәа рҿы ҳнатәаны абас ахәыҷқәа ргәалаҟазаара шьҭаҳхып, иаҳаԥхьап, значит, амузыка ашҟа ииаҳгаз рацәаҩуп убри аахижьҭеи. Аҩадатәи Кавказ сҩызцәа, убарҭ рышҟагьы, уа Южная Осетиа аҩызцәа сыман, урҭгьы иадҳкылеит. Уажә Южная Осетиа студиак аус ауеит, ҳара ҳҟынтәи ацхыраара роуа. Апрофессионалтә музыкантцәа злоу агәыԥ «Мзахара» иахьа қыҭацыԥхьаӡа алԥшаара мҩаԥнагоит. Қыҭак аҿы ҳахьнеиуа, убра абас уажәы ахыбра ҳарҭоит. Ахыбраҟны иҩнаҳаргылоит ҳара амузыкатә инструментқәа. Нас ҳрышьҭалоит аҟыбаҩ змоу ахәыҷқәа, иара уа ақыҭаҿы. Аҟыбаҩ змоу ахәыҷқәа ақыҭақәа рҿы ирацәоуп, аиаша шәасҳәап. Дара ралԥшаара ҳара иаҳуалуп. Фба-бжьба мзы ҳадхалоит убарҭ гәыԥк раҳасабала рышьақәыргылара. Ахәылԥазқәа еиҿаҳкаауеит, абарҭ ахәыҷқәа, аҟыбаҩ алкааны иалҳкааз ахәыҷқәа, дара ақыҭа аҿы инхо идҳарбоит. Дара рхәыҷқәа шықәгылоу, ашәа шырҳәо, уимоу ақыҭаҿы ашәаҳәара аҟазара злоу иҟоуп ақыҭақәа рҿы, значит, ахатәрақәа, ажәытә ашәақәа здыруа, убарҭгьы иқәҳаргылоит. Аидеиа анагӡара зыбзоуроу абарҭ жәлар рыбжьаратәи, значит, ООН абра иҟоу, абарҭ рхаҭарнакцәа, абра иҟоу, лыхьӡ сҳәар сҭахуп, Саида Ануаԥҳа, иҭабуп ҳәа даараӡа иласҳәоит, абри ари аидеиа ҳара иаҳхадылгылаз, даараӡа иус бзиоуп. Ашәаҳәаратә гәыԥ аилазаара ашкол хәыҷқәа рыла ишьақәгылоуп. «Аҭана» авокалист Салима Коиӡе ашәаҳәара аҟазара злоу ангәарҭоз далыркааит, уинахыс лыбжьы аус адылулоит. Саныхәыҷыз ашәаҳәара бзиа збон, актәи акласс сантәаз арҵаҩы илҳәон, быбжьы бзиоуп, ашәаҳәара балага, аха сара усҟак схахьы иаазгаӡомызт. Аабатәи акласс аҿы сантәаз, уааит, ирҳәеит, абас акастинг ыҟоуп, ашәаҳәара зҭаху, мана амузыкатә инструментқәа рҿы ахәмарра зҭаху, шәнеины шәхы дшәырба ҳәа. Ҳара ара ҳааит, сыкласс аҟынтәи ауаагьы ыҟан, аха зегьы зымцаӡеит. Нас ԥыҭрак анҵа аамышьҭахь еиҭах ихалеит. Уахь акласс аҿы сыштәаз инеит, ирҳәеит, абас, абас, ашәаҳәара балагоит ҳәа. Нас арахь ҳааит, аҽазыҟаҵара ҳалагеит. Аԥсуа милаҭтә мотивқәа, ашәақәа, аинструментқәа хшыҩзышьҭра рыҭоуп ари апроект аҿы. Ҳкультура арҿиара, аҿар абзиабара дыркра хықәкы хаданы ишьҭырхуеит аиҿкааҩцәа. Ковач ҳәа дыҟан ажәытәаны зны, убарҭ ианиҵаз анота ашҟа иигаз усҟантәи аамҭа азыҳәан, 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәан. Ақыҭақәа дрылаланы иеизигаз аматериал анотақәа рҿы ианҵаны иҟоуп. Убарҭ анотақәа рҿы иану дунеихаан уаҩԥсы имаҳац амелодиақәа, аԥсуа мелодиақәа, убарҭ рӡыргара ҳашьҭоуп. Убарҭ, абарҭ ахәыҷқәа идырҵаны, идырҳәаны, абарҭ ашәақәа цәыраҳгап ҳгәы иҭоуп. Вот, шьаҭас иамоу убриоуп. Ковач зны ииԥшааз амелодиақәа реиҭарҿиара. Шьаҭас иҳамоу убриоуп. Аха нас саргьы амузыка сыҩуеит, ашәақәа сыҩуеит, уи уаанӡагьы саҿын. Иԥшӡоу аԥсуа цәа зхоу, амелодиа зхоу, Кәасҭа Ченгелиа иашәақәа ыҟоуп иара убас. Убарҭ аԥсуа шәара рырҿиара ҳашьҭоуп. Уимоу, абарҭ, ижәбоит, абарҭ аскрипкақәа зырҳәо, урҭ зны-зынлагьы идҳаркуеит аԥхьарца. Аԥхьарца акомпрессор ҳәа иашьҭоуп, акомпрессор аҭаны. Акомпрессор захьӡу уи нас абжьы цәырызго, абжьы иаҳа ибзианы ицәырызго, убри аҭаны, значит, иандәықәҳҵалак, да, уамашәа иҟалоит абжьқәа, аԥшаара ҳаҿуп. Абжьы аԥшаара. Апроект аиҿкааҩцәа агәҭакқәа маҷымкәа ирымоуп. Астудиа аҟны абжьы аҭаҩразы ианхарҭәахаалак, ақыҭақәа рҿы иаԥҵоу астудиақәа рашәаҳәаҩцәа ааԥхьаны рашәақәа ҭарыҩуеит. Уи адагьы авидеонҵамҭақәа рҭыхра иалагоит. Иара убас Аԥсни уи ианҭыҵи аконцертқәа мҩаԥыргараны иҟоуп. Уажәнатә Ҭырқәтәыла, Москва, Санкт-Петербург ааԥхьарақәа роухьеит. Абыжьҭаҩратә студиа ҿыц иаҭаауеит апрофессионалтә ашәаҳәаратә гәыԥқәа. Урҭ рықәгылараҿы рԥштәыс ишьҭырхуеит амузыкантцәа қәыԥшцәа. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Аиба, Амш ахҭыс.